Nyob zoo na yog kuv tsoom phooj tsoom ywg, tsoom kwv tsoom tij, tsoom niam tsoom txiv, tsis hais cov nyob tom vaj tom tsev los yog cov nyob saum huab saum cua no. Kuv yog Xyooj Huas Yaj, kuv rov qab tuaj ntsib nej sawv daws thiab tuaj tham pem rau nej tau hnov los yog peb sawv daws tau hnov. Yuav tuaj piav pem me ntsis, es kuv vam thiab cia siab hais tias kuv tsoom phooj tsoom ywg, tsoom kwv tsoom tij, tsoom niam tsoom txiv sawv daws nej yuav los koom mloog nrog kuv thiab. Es kuv yuav tuaj tham raws kuv txoj kev xav, kuv yuav tuaj piav txog rau ntawm peb Hmoob kab li kev cai, kev tshoob kos no na yom. Es peb yuav ua raws li rau tias poj coj noj yawm coj ua los yog peb yuav ua raws li liaj lwg rhwv mws txoj kab tshoob kev kos. Es kuv yuav muab coj los tham rau peb cov xab maim tshiab los yog peb cov dub hau no peb los ua cov coj. Es peb yuav los kawm raws xab maim tshiab no, raws xab maim kev kaub nab los yog peb txoj kev coj no lawm yav tom ntej. Es kuv muab tham li no rau peb cov niam cov txiv los yog tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, nej cov paub tab cov coj kab li kev cai, nej tau hnov kuv tham lawm no los ho thov zam lub txim pub rau kuv. No yog kuv los piav pem thiab kuv los tham ua si xwb, es kuv los tham yog tias ho muaj qhov hloov pauv tau los peb kuj hloov pauv ntawm peb kab li kev cai, kev tshoob kos, ho yog tias ho hloov pauv tsis tau no los kuj tsis ua cas na. Qhov no peb ua tib neeg Hmoob nyob no ces peb txoj kev xav yeej tsis raws ib yam, yeej muaj nyuam txoj kev xav, nyuam txoj kev txawj kev ntse ntawm sawv daws. Ces peb Hmoob no mas pheej muab txoj kev txawj kev ntse thiab txoj kev khav theeb no coj los ua tej zaj tshoob txiv xaiv los yog tej ua qhov chaw sib ntsuab sib luav, qhov no coj los ua xaiv ua lus, ua kev muaj kev sib nyas, kev cib nywj rau lub siab lub ntsws. Koj ua rau kuv lawm los kuv yuav ua rau koj. Kev los ua txog tej kab tshoob kev kos no ces, kuv xav hais tias peb Hmoob no ces muab tej no coj los xav xwb, nws tsis xav txog hais tias luag tej cov muaj muaj nyiaj nplua nuj es luag vam meej, luag caum tau mab tau suav los yog mus caum tau lub teb lub chaw, yog luag zoo li cas. Nej muab xav hais tias cov luag muaj nyiaj nplua nuj, cov no lawv puas paub txog kab li kev cai ib qho? Luag yeej tsis paub li. Luag mus caum luag lub hom phiaj ua cas luag twb muaj nyiaj, luag yuav mus caum li cas luag thiaj tau zoo xwb. Es luag tsis zoo li peb cov niag neeg ruam es niaj hnub xav txog peb tej kab li kev cai no, tej zaj tshoob txiv xaiv no, es niam ua cuab tus me zoo zoo nraug ua xab qhob nais ua khuam ua no. Tej thaum mas ua xab qhob nais zoo li zoo, xib pij nrib tsis swb, ces lawv Nplog thiaj hais tias ua xab qhob nais ua khuam ua no no na yom. Ces qhov no peb Hmoob ces pheej nyiam lub zoo no xwb. Mas nws yuav lub me tawm rooj plaws es nqa lub me kaus piav yeev, niam ua lawv ntej ntxhia mas niam zoo nraug ntxiag. Qhov no hu, kuv xav hais tias tus twg muab xav rau qhov no ntau ces tus no lub neej poob qab ntau xwb na. Nej muab ntsia peb cov Hmoob, cov paub kab li kev cai, cov paub zaj tshoob txiv xaiv, nej pom leej twg muaj nyiaj nplua nuj? Yeej tsis muaj ib tug muaj nyiaj nplua nuj li na. Tib co muaj ib txhia mas tseem txom txom nyem na. Mas nej muab xav hais tias nej niaj hnub niaj hnub txog ib lub tsiab peb caug xyoo tshiab pib kiag qab tsiab peb caug mus na, kuv muab tham rau cov tshoob kos na. Txog kiag lub qab tsiab peb caug mus na, ces tus yus ua mej koob no ces yeej tsis tau so li na. Ib hnub no mas xyov luag tseem tuaj pes tsawg lwm tuaj thov yus, mas yus yeej tsis tau so, tsis tau nrog yus poj lag tub yau pais khwv noj khwv haus mus khwv nyiaj khwv txiaj. Niaj hnub mus le tej tshoob kos no, mus qhuav mus ua ua tus no los txog ntua xwb, tam sim mus pib kiag tus tod. Ua ua tus tod txog ntua xwb, tus tod tam sim tuaj thov kiag mus pib kiag tus tod. Mas lub neej no mas kawg poob qab xwb na. Thiab tsis tas li ntawd los peb muab peb tej kab li kev cai no peb muab coj los xav rau peb lub hlwb 24 xuab moos no, peb yeej tsis xav txog kev mus khwv nyiaj, tsis xav txog kev ua noj ua haus. Yuav ua cas luag tej nplua nuj muaj nyiaj yeeb vim yog mus li cas luag ho muaj, yus tsis xav li ntawd. Es yus muab xav rau qhov tias yus mas kom tau nqa lub me kaus zoo nraug ntxiag xwb, es qhov no qhov puas vam meej rau yus thiab no na. Ces kuv no kuv kuj tsis los thuam rau peb Hmoob kab li kev cai os. Kuv kuj tsis thuam thiab, tab sis kuv tias kom peb hloov pauv no na, peb hloov pauv no hloov mus li cas, peb txhob muab siv tag tag. peb ntawm kev tshoob kos peb txhob muab siv tus txheej txheem. Peb tus txheej txheem mas peb muab siv kom tas na, tab sis tus zaj tshoob peb yuav tsum siv yuav qhov siv tau xwb. Peb tsis txhob muab siv tas tas, txhob coj ua chaw sib nruab, ua chaw sib luav. Qhov no yog qhov ua lub sij hawm rau peb noj sij hawm dhau lawm. Es kuv muab tham li no. Ho ntawm peb kev lus xeej lus xuam, peb los tham rau ntawm lub rooj me hmo ntawd peb los sib tham, peb yuav tsum tau muab tej muam phauj yawg laus tej kev tsis sib haum xeeb yav tas los los peb txhob muab coj los ua chaw sib cav sib ceg, ua sib tham. Los yog tej kev sib txeeb av, kev tsis sib haum xeeb li ub li no, tej no txhob muab coj los ua chaw tham rau tshoob kos. Qhov no yog ib qho kuv tias yog tsis zoo los lawm na. Tuaj xaus tshoob xaus kos no, luag tsis yog yuav tuaj ua xaiv ua lus, luag tsis yog tias yuav tuaj nrog nej sib sim txuj sib sim ci. Luag coj ob tug me nyuam tuaj xaus tshoob xaus kos, luag hais tias, tej laus piv lus hais tias, lawv tsa lawv tub yim, lawv yuav tsa yuav ntxhais yim thiab no na yom. No qhov no yog qhov tsa cuab tsa yim rau tej me tub me nyuam xwb, es tsis yog tias peb yuav muab tej no coj los ua chaw ua plaub ua ntug, ua xaiv ua lus, coj los sib cav sib ceg. Tsheej tag hmo los yog tsheej hmo kaj ntug tsis paub tag ntawm kev lus xeej lus xuam, es peb txoj kev ntsim siab ntsim plawv no peb tso tseg na, peb txhob ua no lawm. Peb ho muab hloov pauv mus thiab, peb yuav tsum ntsia raws lub teb lub chaw, ntsia raws kev mab sua, kev ua noj ua haus thiab, es peb txhob muab peb tej kev cai Hmoob no coj los siv li no ntxiv lawm. Siv li no mas yog ib qho peb lub neej Hmoob yuav poob qab, peb yuav caum tsis cuag luag. Koj muab lub hlwb no coj los xav npaum li no rau peb cov kab li kev cai no xaus xij xuab moo li no na. Koj muab coj los xav rau koj tias kuv yuav cas kuv thiaj los tsim tau ib qho ib lub me nyob hoom los yog ib lub me tsheb los yog ib lub me xov tooj npom los yog tej yam, ua tej yam yus lub hlwb no ua tau es luag xav tsis txog yus mus ua tau na. Mas qhov no mas kuv xav hais tias peb Hmoob tej yam muaj kev kaub nab thiab luag tej qhuas tias peb Hmoob ntse no na. Ho peb Hmoob los ntse rau kab li kev cai no xwb no ces peb Hmoob tsis ntse os, peb Hmoob ruam xwb na. Qhov no peb Hmoob vam meej tsis tau no na, ces kuv muab tham li no na.